Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo hona fale. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi. Tapu ki he ʻEiki Nōpele Mau Tofiʻalo ʻo Tuvaea. Tapu atu kia ʻEteʻaki mo haʻa tauhi fonua. Mo tapu atu kia Faivamālie, Matemateʻaliku, Matangitaka mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga Houma mo haʻa taki lotu. Tapu atu ki he tangataʻeiki ʻōfisa kolo. ʻOku ou kole ke hūfanga atu he talamalu kakato ʻo e fonua mo e lotu kae ʻatā mo e motuʻa ni, ke fai atu e fakahohaʻa ni. ʻEiki Nōpele, ko e ʻaho fakafiefia eni. Ko e lava kakato hono fokotuʻu ʻa e taua māhanga ko eni, ko e māʻolunga taha mo e fakaʻofoʻofa taha he ngaahi tuʻuʻanga tangikē kotoa pē ʻi Tonga ni. ʻOku moʻoni pē ʻetau lea, ʻoku taau pē lei mo e tofuaʻa. ʻOku tuha pē ʻa e taua māhanga ni ia mo e kelekele ʻo Kaukauloka, pea mo hono kāinga ʻeiki, ka ko e ʻapi ʻo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni. ʻOku ou tui naʻe tokolahi pē ʻa e ngaahi kautaha naʻa nau fiemaʻu ke fakaʻaliʻali ʻenau ngāue meʻa he ongo taua māhanga ni. Ka ko e ʻaho ni ʻoku mahino ʻaupito ʻa e makehe ʻa e ngāue kuo fakahoko, pea fakaʻofoʻofa, pea makehe ʻena fotu. Ko ia e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga eni ia ʻoku totonu ke ʻave ki ai e ngaahi ngāue pehē ni ʻi he kahaʻu. Kamata mai e motuʻa ni he vāhenga ni, naʻe mahino ʻaupito e ngaahi fiemaʻu ke fakaleleiʻi e ngaahi vai fakakolo. Naʻe mahino pē foki ko e ngaahi tokoni lahi taha ki he ngaahi vai fakakolo, ko e ngaahi tokoni mei he ngaahi puleʻanga muli. Pea ko e lahi taha ʻoku ʻikai aʻu e ivi fakapaʻanga ia ʻo e ngaahi kōmiti vai ki he fiemaʻu lalahi ʻo hangē ko ia ko e tuʻuʻanga tangikē ʻo e ʻaho ni. Naʻa mau fokotuʻu leva ʻemau kaveinga ngāue mei he kōsilio ke feingaʻi ke lele houa ʻe 24 e ngaahi vai fakakolo ʻi he ngaahi kolo kotoa ʻo Tongatapu 6, ka mau ngāue ki ai. Ko ia naʻe kamata leva ke fai e kolekole holo, ʻo lahilahi pē foki ki hotau taʻokete, ʻa e Poate Vai ʻa Tonga. He naʻe meimei maʻu pē, pea mei he Poate Vai ia e ngaahi tokoni kotoa ne fiemaʻu he ngaahi vai fakakolo. Naʻe fai mo e kole ki he ngaahi hoa ngāue kehekehe ke nau kau mai, pea ʻoku fakafetaʻi ʻoku kau mai ki ai e MNCA ʻi he ʻaho ni. ʻI hono fakapaʻanga mo hono tokoniʻi fakatekinikale ʻo e ngaahi vai fakakolo. Naʻe langa e ngaahi tuʻuʻanga tangikē foʻou ke fakalahi e ngaahi maʻuʻanga vai ʻi he ngaahi kolo. Fetongi e ngaahi tangikē motuʻa mo mama, vili e ngaahi matavai foʻou, fakalahi mo e ngaahi pamu vai. Maʻu mai mo e ngaahi mita vai, pea mei he poate. Tuku kehe e fanga kiʻi fiemaʻu iiki, hangē ko e kongokonga mīsini, mo e ngaahi fiemaʻu pehē, ne lava kotoa pē ʻo fai e ngāue ki ai, pea ko e konga lahi, naʻe lava e Poate Vai ʻa Tonga ʻo tokoni mai. Naʻe kau pē e koloʻeiki ni, ʻEiki Nōpele, he maʻu monū he kamata mai ko ia ʻemau feinga. Ko e tuʻuʻanga tangikē mita ʻe 10 ko eni, fakataha pea mo e matavai foʻou naʻe vili. Ka ko e ʻaho ni ʻoku mahino ʻoku toe fiemaʻu hono fakalahi. ʻOku ʻikai foki ko ha ngāue faingofua. He naʻe mahuʻinga ʻaupito e fengāueʻaki vāofi ʻa e kōsilio mo e kōmiti vai ʻo e kolo. Kae kehe, ne māmālie pē māʻopoʻopo e ngaahi fiemaʻu lalahi. Pea ko e ʻaho ni kuo lava ʻo lele houa ʻe 24 ʻa e ngaahi vai fakakolo he ngaahi kolo lahi ʻi Tongatapu 6. ʻI lolotonga ni, ʻoku lolotonga langa e ngaahi tuʻuʻanga tangikē foʻou ki Lomaiviti, Fualu, pea mo Kahoua, neongo ʻoku ʻikai lalahi tatau ia mo fakaʻofoʻofa tatau mo e ongo taua māhanga ko eni. ʻOku ʻi ai mo e fiemaʻu tuʻuʻanga tangikē vai ki Haʻakame mo Haulotu. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ho laumālie lelei, ʻEiki Nōpele, pea mo ho kōmiti, ke fakaleleiʻi ai leva e kiʻi tuʻuʻanga tangikē ko eni tokoto mai mei he tafaʻaki ko ē, ke fakakakato atu ʻaki e fiemaʻu ho kolo kaungāʻapi. Fakafetaʻi e ʻofa. ʻOku fakaʻamanaki ʻa e tuʻu ʻa e ongo taua māhanga ko eni ʻi Kaukauloka. Pea ʻoku ou fakalotolahi atu ki ho kōmiti vai, ke tau nimasi ai leva ʻa e phase 2 mo e 3, naʻe talanoa ki ai, naʻe meʻa ki ai ʻa e tokoni sea ho kōmiti vai, ʻa e kōsilio, ke fakatoka e mainline pea mo fakamita leva. Ke tokoni ki hono fakatolonga e vai, hono fakapapauʻi ʻe aʻu ki he ʻapi kotoa ʻa e vai he kolo ni. ʻIkai tuku e ngāue fakataha e Kosilio mo e Kōmiti Vai ʻa Kaukauloka. Pea pehē foki, te tau pukepuke pē mo e Poate Vai ke tau luelue fakataha pē. Tau taʻokete, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga ʻaupito ai ʻenau tokoni. ʻOku ou tui ko e kiʻi taimi eni ʻoku ou loto pē ke kiʻi acknowledge hoʻomou fānau tama ko Moana Kioa, ʻoku ngāue ʻi he NEMO, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻa hono fakakau ʻanenai he lea talitali, pea mo e lea ko eni ʻa e kautaha, ka heʻene ʻaonga eni, ʻikai ke ngata heʻene ʻaonga ki he fonua, ka ʻoku mahino pē foki ʻoku kiʻi lahilahi pē ʻene ʻaonga mai ki Houmani. Lahi e ngaahi kole naʻe fakahū fakataha mo e kole ko eni ʻEiki Nōpele. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga muʻomuʻa ʻa Houmani ʻoku teʻeki ke tali mai ʻa e ʻū kole kehe. Kae kehe ʻoku ʻi ai pē foki ʻetau lea, ko e ʻumu poʻuli, ka ʻoku ʻi ai hoʻota. ʻOku tau fakafetaʻi ʻi he fānau tama lelei, pea mo tokoni lahi, ʻikai ke ngata pē hoʻomou kolo ni, ka ʻoku ʻinasi ai e fonua foki. ʻOku ou loto ke u fakamālō ai pē he houa ni ki he Poate Vai, he tali e ngaahi fakatangi makehe ʻi he uike ni. ʻUluaki ke toe viliʻi e kiʻi foʻi matavai foʻou, pea kuo ʻosi ai pē ia he uike ni. Fakataha mo e kiʻi foʻi moto pamu vai foʻou ko eni naʻe toe kole pē ʻaneafi pea kuo loto lelei ʻa e Poate Vai ke ʻomai ʻo toe ʻeke ha totongi ke tau ngāueʻaki. Ko u tangi he pule, Sione, tokanga ki Houma he ko ho kolo ia. Pea ʻai ke lele lelei e vai naʻa mau ō ʻo hū ki he tuʻunga vai ʻoku teʻeki ke lele lelei e vai. ʻAneuhu ko u tā mai ki he ʻōfisa kolo. ʻŌfisa kolo, fēfē ʻetau vai, kuo lele pe ʻikai? Tā mai e ʻōfisa kolo, lele sao e feituʻu matapā. Ko hono fakaʻilonga ia kuo kamata ke lele lelei e vai he kolo ni. Fakafetaʻi, pea ʻoku fiefia mo ʻEteʻaki. Fiefia ʻEteʻaki. Fakatokangaʻi atu pē Kaukauloka ki he ngaahi tangikē ko eni, pea hangē ko e femeʻaʻaki ʻanenai. ʻOku ou ongoʻi pē ʻoku hangē ʻoku kiʻi mohu tāpuekina kolo ni he ʻaho ni. Ka ʻoku fakafetaʻi pē he meʻa kotoa. Pea mo hono faifaimalie ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻa e ngaahi faingamālie kehekehe ke tau ʻinasi ai. Pea ʻoku ʻaʻana pē langilangi ʻi he ngaahi tokoni ʻoku aʻu mai ki ho kolo ni. Lave pē Kaukauloka, tau fononga atu foki eni ki he teu ʻo e fili Fale Alea he uike kahaʻu, pea ʻoku ou toʻo ai pē faingamālie ko eni ʻe talamonū mo e ʻofa lahi atu ki he feituʻu na mo ho fale, ki he teu ʻo e fili ki he kau fakafofonga Fale Alea ʻo e Houʻeiki Nōpele. Fakatauange ke fakapulupulu koe ʻe he ʻOtua Māfimafi mo fakamonūʻia, ke ne ʻatu ʻene nonga ki he feituʻu na mo ho fale ʻi he teu ʻo e fili ʻo e uike kahaʻu. Ko e hā ʻa e ola, ko e hā hono finangalo, ʻoku tau tali pē mo e fakafetaʻi, pea ko e angi ai pē ia. ʻE he kāinga ʻeiki ʻo Kaukauloka, fakatauange ke hoko e tokoni ko eni, ʻe tokoni atu ki he ngaahi fakalakalaka homou nofo. Pea heʻikai tuku ʻetau fengāueʻaki, ʻa e ngāue fakataha ki he ngaahi fiemaʻu vivili ʻo e nofo, pea mo langa mo fakalakalaka hotau vāhenga ni. ʻE tutupu hake ʻetau fānau ʻi he kahaʻu ʻi ha ʻātakai ʻoku nau ongoʻi ʻoku nau tauʻatāina, nau malu, melino, pea mo fiefia ai. Kapau naʻe ʻikai ko ha taʻu fili eni, ne fuoloa pē kamata ʻetau ongona e ngaahi hiva mo e ngaahi himi ʻo e Kilisimasi. Pea mo ʻetau ongoʻi ki hotau loto ʻa e ongo fakaʻamanaki ʻo e Kilisimasi. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamanatu, neongo kotoa e ngaahi meʻa fakapolitikale ʻo e ngaahi ʻaho ni, kau ai mo ʻetau fononga atu ko eni ki he fili, ʻoua muʻa naʻa ne toʻo ʻa e laumālie fiefia mo e fakaʻamanaki ʻo e Kilisimasi meiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Pea ʻi he laumālie ko ia, fakatauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou mohu ʻi he tāpuaki kehekehe ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tuʻa ʻofa atu.